Mar Lucia is mis Diarmuid Ó Mathúna agus is lomsa pot cafe an talach a man na hawn an mara. Is mór den orcham bheith oscóir dine bhfuil irid massa agam oribh fad as an obair mhór tá déantagribh san na teangaí, so gur mín magí. Os rud é gur an technoliacht agus an gnóha ar an labhairt híame gur ben loch bhó go bhhéting thuirt leom ag bainil seo ná an taithí agam dúntar neamhsplach príomháideach a bhhaú agus reachtáil trí ghailge. Idir na dúláin agus na deiscéal. Bhealú áirithe mar chócra is beag pléhín a gom leis technoliacht a gahan le éibre ach mar únar ganó denna míhil an leas óhaint as a technoliacht le chur leis an gnó hain. Díobh sin nach leithnú go bhharm in seo me beagán díobh faoin gaí ar tháinig cho fad leis náite. Ní caintear dúcha scailge mé is as chuntáán na bilraí a dúsgurt chunta chorcaí chum. Chum ag meánscoil a glas na fíirse gin le mair, sá raibh sé dá arm céim sa chumarsáí anmh inactive na scoíocht a gailge ar a gcatha rua. Deir mé méide faoin dréimhse sin a go mara. Rud amháin behan chailge úsáid mar hang a freiticiúil ar meánscoil ach ba rud eile ar fada fálam cechaí le ní úsáid go sóisialta i caint le maná nó mrá gur ceirta marrá ag go bear tí Josie hééis cúpla mai wadi. Mar cha mé an tréimhse sin in ghilteach chun mar an or sin ní bheadh sé fálam gom cecho láidir agus bríomhar is bhí an teanga sa cheantar agus nílas gom amach potta loní áthfuil se anis. Héis go an chéim bhaint amachhaig me sos an seo go black lí agus cha me 5 bliana teanmhacha ag obair leis ggólacht idachas gailchailtóir agus tá dearan an seo an áitéigen a lé agus sa fólam faoi chósaí commerceáide margaíochta agus díalachan le chuid go na dtíine ba dhéagarsí agus ba chomasí ar casú ar an riomhiad. Dóla me golóir an sin mar le húsáid agus sealbhú na gailge agus mar leis na bailí le daine gurcheart agus nácheartí na thuirt leat san éireacht sin. Agus luigh Diarmuid sin an rud fíorthachtaach sin an tairiscint dearfach a chairrínn go mór san éireacht sin. Dóla me golóir freisin faoi nó phríomháideach a reachtáil trí ghailge le gailchailtóir. Dóla me gur féidir leis an ghailge cuidiú le gó seasamach agus chur le luach a bhranda ach gur gá bheith chomach ceanna nó níos fearr na cólachtaí atá feimú trí bhean an bhéire le go me grathart. An sin in chaibhil sa séidir caiilú maithair agus nuair a tharlaíonn rudí mar sin cinálum bíonn siad a héal bunas cionbeaganín. Agus tasíonn tú déanana beagán abhreitnithe airs agus dir me bháile le bheith níos gur go mhaintear agus mar a tharlaíonn sé thart ar nám ceanna bhí mar grifór agus a pártaí chur cisneach sa bhar átar as mé níos agus átar raibh siúpa bústéir ag maithair trá agus an sean scéal céanna agus marigéir agus mé brain gon sean scéal seo ach bhí ar gabhain ar ian gon chiisten. Le mé isteach leo gan taithí na tada agus tá mé cócrocht ó hin. Hís blian na gobar gisní garmúla agus sanna nechamúid ar Astor down dus mé blaise agus blagdócht lum, rachtáil mé héin agus me lehád ó róisín prab café beg faoin anam potta. Ar fa míasa in anad goil tacha charcaí híosan sin i gahar charcaí go bhéach muid múnla gó a hástáil. Agus ar iladum thug me faoin díon chóirsa clúteach in scoil chócrocht a banní meú. Nis, bhí me olaf. Fihe. Bhí blian intach Róm in Ireland náltachas. Me chunál súlamach le haid spásní arúnacha le haid café go mara, chuna me fógra agus chun me stachar an spás bhí go ggólacht léir cháin telefíe agus airclaníochta fébín faoina go ifigí nua mal na hawn agus bhí mar le boga go chunamara. Bhí cholar de teach le chéile. An teireachtas le bheith gáile agus go mara, gáile fihe agus go leir éide. Ach tas a gí héin. Nuair nach bhéit ní café oscailt le go gurthing aithne ar haláirithe an cheantar agus ar chostaméirí ar spéisló bí áitiúil orgánach séasúrach chur me tús le marige ferme ar líne a baint úsáide as an ardán neighbour food. Mar sin hééis glóir díon glasáide agus díonhachnamh doscail muid dóirse potta míon bheith fihe héan. Nuair a deirm sé groscail muid na dóirse níor cead ag dinarbé isteach ag buinte sin ar ire, bhí na siochan ar fad tíomh mó agus bhí an bíar fad in sochaí in bheith vilte agus meascaní ar a bhhuirean ar fad. Agus thug sé cúpla míorm fiú sochaí a amsú bhí ar míad cheannach gan iad a bheith feici agam sa bheo fiú. Ní raibh me tar éis aon ganó ar reachtáil ná cistean amháinistú ag go buinte sin ach cattá sa bháitéigen. Agus mu golbhú dá bhéting rud amháin a rinnemer a ranú a dimmer tunachar ar gach ar airgling a dhéana go dtí seos ganó bé an cleachta margaíochta an cinál búiste branda nó an brand sprint le cuidiúling san luchanna an tionscad le ahant. Thóg sé lá oring ar meach a dhéanana tríd na cleachtaí éagsúla le cóchlúthú a dhéanamh ar chrí luchanna potta. Agus tá siad mar thróir going ó hin i ngach cinenne a dhéanamid. Siad na lochanna ar thocrúmid ortha ná pobal, inmharthnacht agus ard chaidáin. Láróm éinneomh faoin na buntáistí agus na dúchláin a bhhainean leis an méim a leganmuid ar na lochanna seo an ghnó. Mar sin, pobal. Bhálam mhuachas ó chrí a gháil dosachbáire le pobal chunamara. Ó bhagmuid gníon áitníor bhróing ach fáilte, takeíocht agus cárdas. Pobal níos gníomhí ní bhuithe áit behéad.
gan dyna'r bel y waslw. Tá sé sa bhíonach go. Mar loma le linkófod nuair nach féting tús chuir le scafe gert, chome in muín na technoliaachta agus chuma tús le mar go ferma líne ar nár don neighborhood le hetne a chur ar winter na háite agus le deis a hort de thárgóirí bega átúla a go targaí a díal nuair nach raibh na bíalana a gceannach agus hacaigh an phobal go morning. An chúis ar hosméir neistir se ar gédal sios ná le pobl a hort le chéile. Agus mé fás níos chunach mé marrád bhile héin gribh leidú mórtá ar léon na nína chiocach lí chéile sa dá phríomháit inar chruinnig an phobal i móige sa teachtábharne agus a gceataí an tépéil. Testíonn an tríú spás sin, nach éon baile ná an láthraibbre ó phobal. Chreid mé go láidir sa chuachta bháin le bia le pobl a hort lí chéile agus an tríú spás sin a chur fáil. As sin ar ascar anam an cheafé, tá pobl na crunne bailú le chéile timpeall ar a bota mór cócroachta ó bhí potí cócroachta ann. Tá sé gobar, tá caintóirí gailge i techt le chéile sa cheafé, ní hamháin go ná heirmhís ach duna himachtaí éagsúla reachtáil mud freisin. Go dtí seo bhí taspáintis cócroachta going do dhaoine fásta agus de gasúr, taspáintis ealaíonna, íhinnta airnáin, seoltaí leabhar, íhinnta eolais, íhinnta ceol, ceart lena réamh bhreithe agus neart eile sa cheafé. Tá mé miltanach buíoch freisin gus na heagraíochtaí átúla lug a chaíonn sling na rudí sinarachtáil agus tá trééis bheith gobarling go dtí seo. Tiismóirí na Gaeltachta, TG Cahar, Radio na Gaeltachta, Chairman Éana, Údarás na Gaeltachta, Eagraíochtaí Stáit, Cumann Forbar Chosáirige, gan áras na hifigií pleanála teanga ar fad ar oibrigh mud lo go dtí seo. Scoilíne agus glór eagraíochtaí eile atá trééis muí na choranning a bheith mar chuid dá nócádaí speisialta. Ní léon áras arm ach go maráil ar an méim legan muid ar an Gaeilge a nuas ar chaidáid na seirbhí sé héin is cúis lei sin. Tá Gaeilge líofa i gach bail fáinne dar goid agus gágamach os rud é gur tríchailge a aimíonn an ghnó. Tá túsáite ag an Gaeilge ar gach cótha, gach bíochlár, gach sonras, gach fógra, gach póstáil na man hoisialta agus gach áit eile sa ghnó. Lome ar mar go ferma ar líne neighborhood ar bail. Well, idir neighborhood agus an sinní cheafé héin bhí sé mar spruca going riamh, nasc níos treise a chrothú idir sláthrathe bega átúla an ceantar agus na daoine a bhfuil cónaí ar th timpeall. Go bunúsach heasta going an gréasan bí a timpplaring a chreisiú agus tríd in ein creme tá déanta ag na hollhargaí agus na targóirí móra ar nasc tá going leis tála agus leis mí ásan go háúil agus an séasúr ina bhásan se. Tá mar caint ar chósaí gnóinse in bhchairde má thugann sibh rud amháin bhile libh ó mo chuid cainte nniu bhhailm gur sethe. Tá cuacht i gach aon duine going sa seomar se mar hóltóirí leis na airgad a chahamid go páirsta nó in argóid rólaní snobbar. Tuigeann muid ar fad an cuacht atá san airgad ar wahaling héin, Tá mar rán rudaí atá uing a áil leis. Ach braham goil dearmad déanta going mar thochaí go bhfuil taobh eile leis a gúcht sin. Tá cuachta going an dam hartíimplaring a bhúnlú freisin. Tá glórstáidir déanta ar éfacht an olrathóir áitiúil sé sin má chahanú airgid sa héal agur áitiúil gan sé timpeall agus timpeall cúpla ó go háitiúil. Ach má chahanú le cólachtaí móra é nachhfuil gáil rudidir be ceannach go háitiúil, tá deis sin an targid sin nach chunáil go háitiúil agus a bhéadú cáilte. Le sampla siimplí a thuirt má ganúach agus má cheanaim se héin aber ifachaí ó Rónán na Coistile timpla chuine agus ifachaí áile argánacha aige. Ten sé raon sin agus ceanaíonn sé sin ámid tí Nicholas le cuioch ar a chróna gearc. Ten Nicholas ógan sin tí Durcan agus ceanaíonn sé Brain Baine agus tag an óin síos chumsan sin le bricfásta álaigh bheith aige le ifachaí argánacha Rónáin. Sach siimplí. Is fear sin bháid sin am héin. Ag crothú fostíochta ag sa treisiú an phobal atá se. An rá eile tá gom na búlaisteach go dtí ealdíal iníothar na chathairach an gáile agus ifachaí sé réan asáte an ar fad eile sa tír a cheannach agus an targad sin agus an deis é olrú go háitiúil cáilte. Beidir gúir misim chuid ifachaí in ealdí ar phrais níos fearr ná an méad chama ar ifachaí Rónán, rud a héan chun sochar thomsa go páirsan sa ghearrthaimh se ach tá deis cáilte gom na hollraí dum chuid airgad a ghinún sa chéal agur áitiúil. An nura chamuide potta breis agus 60 milliún euro ar chomhábhar áitiúla. Sé sin 60 milliún euro ící le hengus chomhhaike as an glasraí agus saléad áile sa charí glas. Le Gabriel ó fáthart go leisceil atá a bláin an gáhar mothar in is mór agus a déanana cáis gáhar leis Mania, le níomh agus Bertie as in is mór tá ar bhád tuair portanisteachóing le Rónán ó Coistile i héin tá bailú na hifachaí orgánacha sin. Le James ó mar Cullen Seafood a héan siar go Rosa Bhíl ag a gant le scut an éisce áilghóing ó íoscrí áitiúla an cheantar gach seachtain. Le Seán ó Finney ar Spidéal a chur an scut na fiolar fáilúing le Justin McGeough as uachtar ard tá díoch éis dúis náisiúnta a bhróchan dá ispíní agus potóg thumh. Le Teresa Roach a dhéanann Kylemore Farmhouse Cheese le úna agus páric tá fás glasraí orgánach áile Beachland Organic Farm sinna mé láhan is sluige. Agus le Haisling agus Michael Gundaío a bhíonn sa déanana yogurt agus cáis cuireach ar bhermacha thusan sin.
gan chaintear glórlór eile. Téann sé seo chun socar gan phobal. Gan Ghaeilge agus muid takeú le gnóí beag áitiúla reachtáilte ag chaintóirí Gaeilge chuid mhóracha agus gan áras gan timplacht. Rud a thugan raig go deasméid go dtí cuasaí inmhairneachta. Tá cuasaí inmhairneachta miltnach táta chuin. Ní dóilm go maiann sé go sonach leis méid tá gur phlé an seo inniu mar sin ní meach an gohhaid scéal leis ach tá brasás na ceisní ar an ábhar a raigart má bhíonn siad agé. Dearmuid méid seo agus an téanrad amháin seo mar go mraitham bhfuil sé fíorthachtas go sé gar go mo chrí tan teach tríhinne a chuirde. Tá géirchéim a éráide ann camúid ar fad níos móach na bhíanana faoin gaí in dhéanamid ar go gnó. Cén fíorchostas a bhhaine leis an sláthraí atá ránaí gom leis an tseirbhí seo ar fáil seach stíoch an Pricer an Sunrisk, mas faoi phobal na Gaeilge atá muid bortha camúid a bheith níos fearr faoin timplacht. Má leanan teocht an dana gáardú agus leibhil na farige beag bóthir nó a testáil timplair spidéal agus tí farcín agus beag ceathrú mar chuid go ceantar an Nilan rud nach bhfuil ó winter na ceathrú ná muintir na Nilan. Buntáiste mór leis go na cóábhar úra orgánacha áitiúla séasúracha a úsáid muid gon ghnó ná go gcurann sé go mór le caidan an bhí a churnmuid ar fáil. Ní dhéalaigh muid tráta uair sa cheafé mí nullag, mar ní as an trátaí úra sa tíir seo mí nullag. Ach an tráta bheith gut ó ngáirí glas ag deirbhí úl fásta go thorgánach ag gréifóga tá treisí ag a bhhaman ag éangas chomhaid go chuistile beag blas ar sin nach chuid tú sáú ar áitibe. Rud a thugan ar raig ar bhealachtas mé go dtí cuasaí caidan. An tríú luch a lome, ard chaidáin. Is das iad na haimine agus na cospóirí dearfacha ar fad tá lúte gom godí seo, is áling cappa gur féidir rud éigen na dhéanana trí Ghaeilge sa Ghaeltacht sé bheith go maith an timplacht agus is fearshin, tá pant antanhas. Ní bheach an gnó se arachtal gom trí Ghaeilge sa Ghaeltacht agus ní bheith mis déanamh ar déireacht ó héamh na timplacht de mar raibh me tomanta gan dárad agus mar raibh sé mar spruch persanta gom an dárad a ágáil níos fearr as i mí. Téirme a chairíonn lam cuoinú ar strachtúirpotta ná fiontar sóisialta. An rud tá gceist gom le sin ná gur fiontar go fóla gnó sethe, is gá ó airgid hiilmh leis na bilí íoc cinnte. Ach is ar watheil is sprochanna áirithe forbartha pobal a reachtála muid an niontar sin a hiilm muid airgid sin agus a íocan muid na bilí sin. Tá go leor dúthláin a baint leis a bhiontar sót síalta seangna a chunáil ag imacht. Nis níl mission seo le bheith clósan agus ní me leir trúa a chuird ach tá me géirí cinnú gomach lón machnamh agus luch fólamas a bhéad dearméniuh ó héobh cuasaí gnó de. Sé dúthláánach gnó hasú, tógann sé misneach, crógacht, amadíocht agus glórlór á gomartha sé gan chainte rathbheir agus ní mé rá bhfuil éon rá oringna ach tá mud fósam. I dosach ar bolasaí teangan. Cá Gaeilge líomh a bheith le bheith oberling. Nis, tá sé sin ítach. Ach nar a chumar tús le pot a bhí gantanas go bhreis agus 5 míle duine in Ireland an áilteachas sa tír. Bí chaintear dhéirchéim. Nuas ar sin bhí an PUP fós ar fáil, más cuoin le bheith, rud a rinne níos dúthlánaí é daoine a bheile chun na haibre. Chur coníal teangan an nuas ar sin ar fad agus tá ling fostathe féidirthe tá tú teingtear go toban an é dain. Go fóil ó dosclimmuid is a réigen go léon CV in éon chuirfeid gom ó chócara ilte fiú daoine nachfuil Gaeilgecha. Mar sin héin tá daoine aontacha tagaí chuing bhfuil Gaeilge ar dálacha agus an meán ceartacha i le na haibre. Im léana gin chéadúir le fuair an láidir taobh hirdíim bhí de cumas gom héin céim bheag go thógáil siar ón gisneach agus díúisteach ar gnéthe eile gan gnó. Ach a breanú ar an bolasaí teanga seo mar chinna gnó, tá sé tar seasa doing. Ní bháin ghuamar na deisna ar fad lom ar bail a bheith mar ag obair le hagras Gaeilge th timplaring a credim go láidir gur bhil sé pobal na háitisteach ar bhealach suntasach. Go nádúirtha mar éall ar an bolasaí seo, bíad daoine óga in cheantar a tháinig ag obair snáit agus bíon daltaí meanscoile ar thaithí Iberling an tamar fad freisin. An saoire seo, d'oibrigh Bertling ar an taithí Iberling san idir bhliain in fé héan mar rastlathe. An nuas ar sin, má tá Gaeilge agus maithe gnógat, is móháid na deisní uí tú leabhart leis na man chumarsáide. Ní hamháin TG Cahir a bheith me leabhart le marach faoin gáin snééis seo agus an ráta CBL tá cínte. Agus ach radio na Gaeltachta freisin, ach mar eolaithe sin tarngá tú ard na man i dteangacha eile freisin. Snabhlíonn tásúlagam, tá le bheith ar chláir ar Netflix na Belige eisteach go leor. Níls go cén chuir hála sé sin. Ach banam sé úsáid as na scile a dóla mé ar a géim sa chumarsáid snachadamh chula lá. Mar lo mé go tús bhí irid ar an grafíbín sás de gohhaine mí gomach an tréimhse is measa go galar COVID chu dín san an osclóch muid agus Camerará os rud ag ar chósaí
fiontriachta tá muid caint go bhfuil mé anhuioch go daracha tuairisce agus go fíbí nas an takeíocht charmúil agus páirtear fad tá tuciíoch go doing ó hús ama. Is áling a bheith in áit le daine tá cho croíoch, cabhrach agus cináide agus iad cho passionanta céna faoin ghailge. Agus mar tharlíonn sé bhí daracha héana mar barcan sin gus am waicseab i seasamh in éanaach le Coldplay cúpla seachtain ó hin ar státe go bhéh cén chuir air leis sin ar angláil ach sné é. So tá si déanana rud ag an speisialtan sin. Ach, fiú ainion gur hachan muid an tréimhsí measa go COVID leis an gó doscailmuid i láirceann go na tréimhsí is dúchlánaí in séan airnáil an áilteachas le fad an lá. Tá bíalna maithe a dúna gachlánis. Tá breis agus 600 bíal an dúnta sa tír ó choradh an ráta CBL in airde mí bhean for Chicaite. Tá costas na cuachta, na ggóábhar, an áirichas agus go leor eile fásta as cuim seo doscailmuid. Nuas ar sin idir an ardú CBL blian mo hin agus nardú sa bhonráta pá ag tús na blianana bhain an rialtas hartar defáin géad dar deachtasteach in airnáil amín na gairí go maiile má tú déanana brabús go breis agus cuig fan géad. I dúr scála dailse an RAI níos luúhis sa bblion is é an man ráta brabús de bhíalna sa tíir seo faoi láthair na 0.8 fan géad, níos lúna 1 fan géad amháin. Chur na heirthe sin rinnean rialtas le blianana nos mar an óga i mhail go mór agus beag bheith go raibh mé dhúna míon mhárta. A bhuichas le cóirla contaíochta agus cúpla athrú in armún le seirbhíse, deirgling na dóirse chun an rascailt ar éigen. Agus tásúlagam amachchanse a bheith an bunrátapá i íclam héin amachchas an gó. Ach sin é séil niontraí, bíoch teppert, bíoch tepperíseart, bíoch tepp níos fearart. An chúis go lúmsin stuff ar fad faoi airnáil náidchas me caiint rón an fao seo. Airnáil náidchas ceann go na fostóirí is mús na gaeltachtaí agus tá siad réachtarach le fostíocht gaeltacht. So agus ní muide bháin atá fáling leis na rodí seo. So testíon rud ag an athrú le go méid fostíocht ar fáils na gaeltachtaí nó dóhan fostíocht ar fáils na gaeltachtaí amachchanse. Lume ar mille ar tuairstal ar bail. Nuas ar na costais ile tá fásta as cuimsin airnáil náidchas ó doscailmuid tá cuasaí tuairstal an dúchláineach. Mar an ggéanana leis an ggéirchéim tííochtta má bhíon rud ag an gan beag price níos airdéir, tá an omíocht ann dostathe ilte san airnáil seo. Chuirn seo leis agustas bhain an leo. Ní loningna a chafa beag tuaithe ach tá muid an omíocht leis na hóstáin agus na bíalan na móra bhfuil a gomas a go tuairstal bhád níos mó íoc. Ní féidirling dal in omíocht leir an ábhar sin, mar sin bíonaring daine ar bhealach eile. Chuile lá bíon scéalta faoi na drochanéalacha atá i gistní ar fud na crinne, mar sin denna muid cinnta gorát jaasí pota le bheith go brintí. Híla go rudbeige sin ach denna seán difer am thormse. Chur mu deisní ilúna ar fáil, bíon ar goid cócraí golamach ar chórsaí ilúna agus ar stáis sin go gahan tú seala míl an eile fólam, agus bíon mud an tréarcach mar ha me hósan seo caiintlíb faoin chuí bhfuil a gairí leis an gó. Dúchláin eile tá de gó nua ar be go háirithe bíalna faoi láthair na cuasaí muoinethe. Is ón órap a nuas mar hiigim atá bach ar lehéadí údarrás na gaeltachta takeíocht a thuirt go gnólachtaí an airnáil náidchas ach tá an airnáil sin mar luam ar ceann gona fostóirí is mós na ceantar gaeltachta agus chuir an geal leat gur móháid a chluise a gailge meas na fórna i dtithe tábharne agus i mílna sna gaeltachtaí na mar chluise in monarchanna déantúsíochta leiis agus lehéad. Tuigim mar sin go bhfuil sríontar agur stáit ach bíntach an rudé amach bailach acha le taú leiscin le fostóirí atá tomananta an ghailge chur an cína meas na fórne agus a meas an phobal. Go háirithe in airnáil atá cho feicáileach leis an airnáil fáidchas. Saola go bhhealtachas feic sé do rud é go raibh faoisimh cánachán do chuine a bheith arbe a déta go léirú gur trí ghailge bhín de gobar. Tá mé cinnte mar fádsasta sa seomar se leat. Ach amach as mo fóca héana has mis potta faoi láthair is ar bhealach indíirecht tríd ar good eibir le heagreachtaí pobl agus státe éiríonling airgid státe chrothú tríd an áit go dtí fostathe atá líomhas gailge agus go dtí gnólachtaí eile áitiúla atá feimú trí ghailge. Os rud é gur bé an technolíocht agus an gó ábhar na cainte se agus os rud é bhfuil an dúla gom héin sa technolíocht. Mí nó me chuid gona bailí a déan an technolíocht chun sochar chun gná seangne go háirithe agus muid géir seirbhí se chur fáil trí ghailge agus feimú go fóil ar bhealach éfachtach ó heh costaiste. Ar si vidirlín tá ólas faoin míl an ann ach nóar sin is féidir orthantaí an bhain, is féidir bí ar do bhain, is féidir dearbhanna cheannach chuing agus am nólig bíon rá fear sin ciseán agus nithe eile ar díalaing. Níl sé bh sé aine ná bhfuil ar éar arbrar idirlín siomh omláin gin chinál seo Albert agus bhanistú chuing. Nóir sin bíon aring an tólastáin mar le thuanta oscailte agus bíochláir athrú go measar réalta, chuige sin tá sé óstáid go mar wix agus is echo is fearr feicear thomsa atá gléas le bátáil idirteangacha. Bhí sa lóbacht omlána gom leis an saomhhearra, baníar an stíaltí agus tá apt anchóachta gom ar mo chaáin le déile le háirthaintí agus le hardathe.
Nus nachrád in cafe, bíon mud carlónach fáil, bíon mud ag obair le gnólach diele, bím se i déanaráid ebre telefíse agus radio agus eile agus chuige sin bíon sonnarscail chumaching. Blianta taide go bheith tríal cín éagsúla agus thocraigh mé ar zóthó atá anmha le rudí a dhéana go dáthangach tá ná an tólas ar fád ar fád go dáthangach na tachreachtaí a cháins leis. Rudí beag mar sin a chairíonn lingne an tervís trí réilge chur fáil. Gan áras banam se úsáid as na hafaní iontacha ile folklóireachta atá forbarthe le takeíocht ón bhorras, agus cé mím se ag cuma roinnt téirmí bí mé héin ar nós báín le haid flatwhite agus relish in áis anlan gwyn vlasta agus maidsaí mara in áis fish sticks agus dí mar sin. Ach, chume ar stré mar sin cúpla uair nuair a thug mé potóg im agus arán ar bread and butter pudding agus bhínig customer das áitiúil chum go méidir gur bhar maróg in áit potóg sa chóthaíocht sin. Is mór an buntáiste agus gnó ar bith ar buna bhhaú go sílam dúla bheith agus technolíocht a thegad a hábhail. Mar an tuiscin bunúsach go mátá gom héanaar an riomhreacht agus ar líonraí, me ná líonrú agus sit líana bhar ar ggóir skipéid, cóir CCTV, printéirí cistne agus adhálacha agus choirid mar sin. Agus mar bhrisin éon cheannacha seachas am agus gnócháile agus si as féim agus airgad a chatha ar iad a dhéisiút me ná an cuiachar me héin. Chumáile sin sábháil mu glór airgid agus ama tríd ar páral le héana a fróseáil ag úsáid bogara ar nach dar bhanam ní maga párála. Nú payróla síle a thugann siad héanaach a ní tugam se páráil ar. Lenar sprúcna inmharthanachta a bhaintach ban muid úsáid as an technolíocht lenar lerag carbóin a leidú. Tá farmhór mór na gléasnaí electricha sa cheafé déanta le feimú as ar an méid is liú foiineh, bíon mud a cócráil ar tharnacha in dochtathe in áit gásnú hen sarnacha electricha agus úsáid mud golóir amadóirí agus brethadóirí le gar siar a rudí bhar siúil nach dastíonn siad. Tá mud a gobar freisin ar an spás sí ar chulatí a chlúdach le glór panel grain lenar splachas ar inmh ó bhróslí an taise a leidú. Lis lu me golóir dúchláin godíise ag ascairt as ar good cinnti gnó ach ar an taobh dearfachta, marach muid a bheith loní sa ghailteach de feimútri gaige agus a chur dégan úchúil agus eisceachtú ar fáil, credim go láidir nach me mís ránathe, agus má an liste seo chairde. Ag an Irish Times agus an Sunday Business Post a réan mar an cheafé is fearr sa tír in fihe dó. Ní bhíam is áirithe ag an Sunday Independent, an Sunday Times agus an Irish Times meas na céad bliain is fearr bliana ní bliana. Ní bheoch mud ránathe mar an cheafé is fearr sa tír ag Yes Chef Ireland in fihe ceair, ná ag an RAI mar an casual dining is fearr in Gáilín fihe ceair, an cheafé is fearr go chonacht in fihe trí, agus ní bheoch mar a chearliste de ghradam Georgina Campbell atá le bronna ag an caiiciise. Marach. Marach takeíocht na nagraíochtaí gaeilge timplaring agus ar fud na tíre ridden ar son ceart na gaeilge agus na gaelteachta agus i chintíonn ghfuil fostóirí eile maithe timplaring agus cláistí saoraigh timplaring ní bheith mís fós ann. Mar sin tá mé anmhaocht díobse ar fad as an méid sin. Im léana tá túscartha going lenar mionmhácús, tá cúpla táirge farbarthe going a bheits ar fáil ar healthnaí an siopa go lua, tá mé dóchasach gur féidirling, le chéile, daling le leis na dúchláin atá ruing agus tuile gnólachtaí mar muid a bheile le bheith tuairt fin gó trí gaeilge. Gur maigí.